GB, ang programang Legally Yours GB. Ini ang programang magtataw ng opinyong legal, madaraning impormasyong legal, asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magapot, gunyan, uya ang sa indong makakaiba, digdi sa Legally Yours GB. Ay, sa pangarap po ni Attorney Christine Longabella, kung na po sa lumakaibanan, Mardelad daing iba. Yan, sadit sana. Pero, di Marina bang utuan mga kababayan, dahil makitang guest na abogado, na dahil man po kita nakaprepare, kiniblit na ko ni VPN, padagos mo. Get well soon kay Attorney Christine, kay Attorney Tintin Longabella, get well soon tabi, tanganing padagos na makapagserbi sa mga kliyente natin. And siyempre sa mga kababayan ngunyan po aldaw nin Sabado, kahit sa 29 na sa bulan po kan Marso, panduang aldaw kan Cuau Festival dyan po sa Buhatan sa Santo Domingo. Sa agaan main event ang Budol Fight. Karaw naman kita prinitos mga tugang ng paing gusto binanyirang mga Cuau dyan po sa Buhatan. Hapon garo alas 3, garo alas 2. Ayan, pirang sako doon mga bagasan ipapaluto dyan. Tapos pirang banyirang mga koan prineritos na nakalinyada mga tugang sa sigian na laba na lamisa. Bata magayon ang latagan mo niyan dyan. Kunyan, may boulevard na. Simentado, asin asertado. Okay, mga taga-Buhatan, Happy Cuau Festival. And congratulations man sa mga kababayan mga tugang, sa mga nagselebra kasi ng birthday sa kanya. Happy birthday kay SM Sugar Azúcar. Ang tuya pong station manager kan sister station 97.1 OKFM. Birthday ni SM Sugar Mark Ding Lasan. Happy birthday po tabi. Since sa mga nagbe-birthday pa sa kunyan, happy birthday po. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. And siyempre, mga tugang, we would like to congratulate yung mga atleta, iba-ibang mga schools division, DepEd division na nagpartisipar sa Palarong Bicol 2025 na natapos na po ngunyan, no? Nagkaigwa na garo kasubago ning awarding ceremony mga tugang, and nagluwas na so pagpursigi kan Albay Division mga tugang nakamtanin ang kampyonato o yung overall championship sa recently concluded Palarong Bicol 2025. Ang sabi nga ni kunyan after 12 years saka nakabalik mga tugang sa Albay ang kampyonato. Ewan natin kung totoo ito. Itong nahagilap ko kagabi na nagkakongratulate sa ugmaon after ngayon 12 taon ngayon kay kakaso-kaso nakabalik sa Albay ngayon sa Corona. Albay Division ang first, ang champion, ang Naga City ang pandua, tapos pantulo ang Cam Norte, garo panlima sa Legazpi City. Tingnan natin nasa ninyo na mga tugang Joshua James Bino, ang lalaking pasiguro permi para po sa update kayan po na awarding kang pagtatapos ng Palarong Bicol 2025. Joshua, good morning, Noy. Please come in. Yes, good morning, Tabi Sir Mar. Dapat pala ni kanya ako nagdi-attorney. Ba't magpunako? Ano ako? Substitute. Hindi attorney. Ikaw ang ano talaga? Substitute. Hindi attorney. Lead prosecutor niya. Okay, o di. Kumusta? Anong nangyari kang kan awarding dyan? Ano man agad ang nangyari? Sabi, 12 taon da sa quest para makuagiraray kang alway ang kampyonato. Totoo ba yan? Tama na din, Tabi Sir Mar. Dekada ang binilang. Dekada asin taon ang binilang. Oho. Min kakakuro-kuso. Pag-probinsya kat Albay. Pagkod na sa awarding ceremony ka Subago.
nangibabaw ang tibay ng mga Albayanong atleta Mhm. matapos na sila ang diniklarar overall champion sa sarong simanang palarong Bicol 2025. Aha. Bagay na halos papakit ang himot ni Division Superintendent Madam Nene Merioles Kakaulok sa sobrang kaugmahan. Mhm. Sinabayan pa Sir Martin Magarbong Ponsete, Ay, wow. sinabayan kan bilog na grupo kan Albay Division Mhm. para dahil na nagpugpa sa laog kan ibalong sentrong for recreation. Talagang ano, victory ah. Albay Victors, Albay Victors. ang grupo pa lang kan Albay Division Tadi Sir Marcon Said, Mhm. sa sarong simanang karawat, 76 na gold medals, 81 silver, Mhm. 82 bronze. Iyo ang nagpaunindalan Aha. para masungkit kan probinsya kan Albay kalaban so nasa 12 pang mga division digdi sa Bicol region. Ano yan? Gabos na mga events, may participants ang kunyan, ang Albay? Dahil nabanggit Sir Mar, pero kadak lang igwang Talagang delegasyon igwang? ng Albay pati sa para games. Bako lang pati participant, kundi gabos may nang gana. Oo, tama Mga ka ganador, dyan. mga ganador. Ganador ang mga taga-Albay ngunyan ng 2025. Garo, primero nga ning sa minutultulos ki gold medal, Albay. Oo, duman sa Arnis. Arnis, ayun, yung elementary ba o ano? Yung, So elementary buda sa secondary, pareho. yan yung single weapon, di ba? Oo, Okay. Arnis. Tapos may gold sa swimming. Mhm. And 26 basta in total. Yan, gusto kong sabihin, dahil manakupo kan mga matitibay sa gymnastics, tagaro igwa manggaro so Albay. Igwa. Ta 40 ang nakataya doon sa gymnastics. Ito so parang game changer eh. Oo. Na pag yan ngaya nakupo, nakakakidakul dyan, talaga ngayang manggagana. Doon nabago ba so ano, dati nanginot sa Legazpi ba ka? Tama. Tapos yun actually, kamakaroon ko si Mayor Pinukayan, ano yan, talaga aminado sinda na mababago ngayon ang ano yan, ang kamada kayan hindi ngayon kaming entry sa gymnastics. Oh, bakit ganda? Iyo man ang mga rookie agad Sir Mar, yun sa sarong event na golding medal lang pwede mong mangganahan. Oho, yung Sa sarong ng atleta. yung mo 40 nakataya. Iyo baga. Jesus Mario si ba no? Oh. Parehas man sa ano ni Sir Mar, sa Arnis baga, iba-ibang anyo yan. Yan. May single weapon, may double weapon, Yung may wuso pa, wuso. may buso. Iba-iba, kaya talagang pinailingkan mga Albayano antibay, talagang pinaghirapan, Aha. dugot pawis ang pinuhunan para makakuha ng 76 gold, 81 silver, 82 bronze, rank 1. Di man karoon nagpawalat sa track events pagkatapos sa swimming. Tama, Roger. Mhm. Yan ang mga kunyan yan ang mga hakot medals. Yang swimming, yang mga track events, individual, saka yung yung relay. Yung mga para hakot yan ng medalya. Tapos yung gymnastics. Kaya nga ni, para hakot, Para hakot kaya ngunyan mas papakusong. Pero dakulang bagay manggaro itong naging suporta kang provincial government. tama. Binuhusan mo Tama. talaga ng suporta. And sabi nga ni Governor Glenda, maski tapos na ining palarong Bicol, padagos na sa indang suporta sa Albay Division. Yung Tama yan sabi, Sir Mar, actually sa training period pa sana, Oo. yan ako nasusuportakan Albay Division. Mhm. Actually, so initial ko lang yung information na ito Oo. sa mga barkada ko din sa Albay Division. Yan. So nakatalaan ngayong training na 15 days, in-extender pa, Iyo, in 25 to 30 days. Iba sa report ni Jimmy na dapat mauruli na. Oo. Maro nga ikaw na mairis tambay man sana ka mo. Digdi na ka mo, para ako sa mag-training. Bahala na kami magpakaon sa indo. Tama. Yan yung yan man kita na na yung determinasyon kan mga Sige, coaches no? pagkatapos kan mga officials. At masdan ko si Ma'am Nene Merioles.
So, so ulok, sundo talinga na. Talagang all smile si Ma'am Nene. All smile si Ma'am Nene. Sundo talinga na sa ulok ni Ma'am Nene. Ta syempre, sa gabos na preparasyon, Aha. gabos na kapagalan, koordinasyon sa manlaylain ng mga ahensya sa provincial government, Mhm. kumbaga, sigh of relief. So, awarding ka sa bago tabi, Sir Mar, Aha. sa at least na para gabos na katanglayan, Yan. mula sakripisyo kan Albay Division, lalong-lalo na Mhm. kan mga atleta. Ehemplo yan kan, pag may tiyaga, may nilaga. May dessert pa. Yugyugunon mo yan na 12 taon na pigturo trabaho. Di natin bumaugmang maray si Ma'am Nini, tas sa iya na tapat. Correct. Nasa iyang termino, nakamtanin ang kampyonato. Di kadaklan sa mga taga-Albay, ang mapasiring sa Ilocos Norte. Ako lang maduman. Ha? Ako lang maduman. Sa mga taga-Albay. Ika magsabay ka duman. Tikauron ko na nga ni Subitid. Magsabay ka duman sa coverage team palarong Bicol, palarong pambansa 2025. Sabi kan Subitid, Ah. giduhan ni ngayang paagi. Hindi, ako kaito, pirang beses akong naipadara sa palarong pambansa kan mga panon nasa dait pa ako. At least, yung ma-experience mo, ibang klase man talaga nunoy ang kunyan. At ma-experiencean mo yan. Sabi ko nga ni, kung magkaraturog sa Cooper Court, magkakaturog man niya ako sa saloob. Dahil ka man kapabayaan ni VP Henry. Di ba? Norin nga ng palarong pambansa, Abril? Sa Mayo. Mayo. Oh, Mayo. May ko ma-exact so date, pero Mayo na sabi ni Sa Mayo. Sir Marta. Ang kunyan baga kaya, ano ni, ang palaro, pigka-timing na kumbaga, dahil masyadong interruption sa klase. Iyan, pagkatapos yan, di mapasining ka duman sa Ilocos Norte, magbalon ka ki Kalo, Buda, long live, ta siguradong malang init duman. Summer talaga duman. Yung ano eh. Okay? Ayan, pero dyan sa Albay, sisay pa sa mga nagkunyan, nagsurnod na mga nakakuha ng medalya. Ano, Yes. halawig sa distansya. Actually, medyo dukot. Dukot Sa sa gold naga. medal study, Sir Mar, medyo Sunag. dukot ang rank 1 mula number 2. Rank 1 sa Albay, 76 gold. Rank 2, Sunaga City, na may 72 golds. Ay, di, sa apat. Hits na, pero sa silver and bronze, duman medyo nagsabayaan. Oo, yun. So, uniturtrong ko, so Albay, 76 gold, 81 silver, 82 bronze. Okay. So, number 2, Naga City, 72 golds, 68 silver, 59 bronze. Rank 3, ang Camarines Norte. Ang Camarines Norte, Sir Mar, talagang diminuko din eh. Iyo. Medyo ngunyan na lang ini. Later part na kantarong Bicol, medyo uminangat ang standing kayo na eh. Into number 3, 60 golds, 44 silver, 76 bronze. Rank 4 ang Camarines Sur, 50 golds. Naputol si Joshua. Yan, sarili lang po, naubos sa allocation. Pwede kaya inoy ka 99. Tanganing, di nagpuputol, maski pirang oras kang kabil. Naputol si Joshua. Ayan, ma-reconnect po tabi. Albay Victor. Alright, sige, go ahead. Rank 4, Camarines Sur, 50 golds, 63 silver, 87 bronze. Rank 5, Legazpi City. Okay. Nag-improve sa Legazpi last year, number 6, ngunyan number 5, with 48 golds, 40 silver, 47 bronze. Boss, suminakat sa Legazpi, maski kulang sindaning pirang event ito na dahil sindang participant, di ba? Correct. Actually, Sir Mar, so Legazpi City, from 35 medals, 35 na bronze last year, naka 48 na ngunyan. Ay ba, talagang may improvement man. May improvement. Number 6, rank number 6, ang Masbate Province, 29 gold, 44 silver, 49 bronze. Rank 7, Ligao City. So Ligao Sir Mar talagang luminaban, although sindang saro sa may pinakadiit na delegasyon. Ligao City number 7, 28 gold, 25 silver, 20 bronze. Yung. Number 8, ang Sorsogon Province,
26 golds, 24 silver, 36 bronze. Number 9, ang Tabaco City na may 21 gold, 17 silver, 30 bronze. Rank number 10, ang Sorsogon City, 12 golds, 14 silver, 29 bronze. Rank 11, ang Catanduanes with 11 gold, 9 silver, 30 bronze. Rank 12, ang Masbate City, 10 golds, 9 silver, 16 bronze. As in pang 13, sabi Sir Mar, ang Iriga City na may 7 golds, 11 silver, 19 bronze. Ayun. Ano ba Yan, yan? so, standing. Yun na si standing. Okay. Di ano yan, in-announce dyan sa sa awarding na posibleng ang masunod giraray na venue as in maging host kan palarong Bicol sa masunod na taon, Legazpi na naman? Actually, nagtaon ng mensahe si Mayor Alfredo Gartin Sr. Oo. Ang sabi niya, next year, dadaroon pag-iraridigdi ang palaro. Pero depende sa masunod na mayor, siyempre. Ayan, kunyang bagay yan. Sabi nga ang sabi ka ni R.D. Gilbert Sadsad, dahil ang nagbid. Dahil ang nagbid, kaya ngaya, pwedeng Legazpi giraray. Pwedeng iyo talaga. Pwedeng iyo. Actually, Sir Mar, dahil ang nagbid, supposed to be, may sarupang bagay yun na lugar, hindi na pwedeng pagdausan na ma-accommodate. Sorsogon. Ang sabi nga na, Sorsogon. Ang pinagibo yan during the pandemic na mapalarong pambansa ko ta dyan. Diba? Dahil manalo, ito may pandemic kan eh. Pero 2027, magiging host ang Sorsogon City, ang Sorsogon. Okay. Halawig pa. Lawig pa. Pwedeng sure na naman talaga. Legazpi naman. Pwedeng iyo, Sir Marta, actually, magayon ng impresyon sa hosting kan Legazpi City. Na-report ko ni Sir Mar, Iyo. sa pinakainoknal daw kan karawat kan Palarong Bicol, nag-attend sa press con, itong sarong technical staff, Okay. aling sa DepEd Central Office. Opening pa sa nangaya, impressive na. Okay. Naglibot siya sa mga playing venues and billeting schools. Impressive ang Legazpi City dahil anta sa kinaloy-haloy niyang nagmamonitor kan mga palaro. Number 1 problem, ang paghanap Sir Marvin playing venue, Yan. which is halos kompleto kita dito sa Legazpi City. Bagayon ang mga covered courts, mahiwas ang mga venue para sa mga ball games, may mall, may mga pasilidad, wala pang problema pag-abot sa accommodation sa mga bisita, tadakol kita ding mga hotels. Impressive ang Legazpi City sa pag-host ng palaro. Susog sa pahayag kan sarong technical staff hali sa DepEd Central Office na nag-monitor kan palarong Bicol. Matindi ano. Saka Kaya ang pati yung yung billeting centers, dakul ang albay na abilable. tama sabi Ang Legazpi City, dakul na abilable. Garo nga ni kung baga sa tutuusin, garo sa palarong Bicol, garo 13, garo yan 13. 16. 16. Dito man sa diferensya ta, garo 18 ang sa palarong pambansa. Yugyugunon mo. Para nina. Dito na sana. Actually, kan 2016 ba Sir Mar, nagpalarong pambansa ang ligbi, kinaya na kan Legazpi. Correct. What more ngunya na mas dakol ng facilities ta. Ayan. At saka minakamagayon kung magagawa na talaga din yung Sports Academy. Actually, so ibang mga eskwela ka, tayo na project kan DepEd Bicol. Ang rason Sir Mar, nasaro pa, kung nata winner takes all sa mga group events. Dahil ta Sure. may mga sports academy na ngayang mga eskwela na all year round na mamantinir sa training. Ayan, yung mga ibang regions yan, di ba? Manila, whole year round ang sendang training sa Gabusta events. Sa tuya, minakapag sana kita, pag noari na madali na, na magkakaigwaning kompetisyon. So sabi yun, halipot ang preparasyon ta, kaya kita naapugan pirme. Pero, sa ngunyan, ipinaling nila na mas halipot sa preparasyon, laban ang albay. Correct, tama. Ngunyan, kaya winner takes all, tangani na sa preparation, kumbaga so camaraderie pagkatapos teamwork, yaw na.
ang pag-training dahil na masusog sa ali sa Masbate. Yan. Masusog pa ali sa Masbate, aling Sorsogon. Aha. At least pag nagti-training, pagkatapos kang klase, yaw natulos biriyon. Buda, actually, ang kinagayon ng Sir Marcaine, sa mga giant, pag-abot sa palarong pambansa, arog ka na NCR, arog kang Calabarzon, Istraa, yung Southern Tagalog Region. so Central Visayas. Yan, pagkatapos ining sa Central Luzon. Oho, Claraa. Isipon ta nga yan, kung sa mga group events kaya, nag-selection nga yan, giants na talagang may konsiderar. Yan. So kaya yung man na yan ang kinamarayan tayo sa mga advantage na winner takes all, pag-abot sa mga group events, arog kan basketball, football, iba pang mga group events. Hindi, good luck sa tuya, boss. Yes. Di ano yan, holiday sa Lunes? Papaparada sa Albay. O marilinig doon. O malinig na garo sa binarayaan na mga billeting centers. Malinig na garo. Actually, warang billeting areas na dahil nilinigan, sa iyan sa tigmamarkahan, may separadong award para sa cleanest billeting school. Ayun. Very good. Maganda. Buda, ang Bicol Region, pag-abot sa palarong pambansa, sigun kay Assistant Regional Director Sir Debs Centillas, full of timer kita, pag-abot sa kalinigan kan mga billeting school, cleanest and greenest, tapos may mga pigkataranong pa kita, kaya kita ang whole of famer pag-abot sa palarong pambansa. Kaya kung baga dahil rason, para hindi pa sana sa regional level, talagang kaituan, bayaan ang billeting school na malinig, marhay, asin at sa marhay manggiraray na kondisyon. Ayun. Diyos, ano yan? Ano nangyari doon pala sa na-resolusyon ng kan DepEd? So naging iskaramusa kan duwang player kan Ligas Bibuda kan Sorsogon? Dahil na naihapot ko Sir Marduman sa closing program. Yung baga, dapat na iagin nila ito sa psychosocial, aid yata, di ba? Actually, nabanggit yan tabi, Sir Mar, pagpunta sa nakang Karawat, naihapot na yan, parte sa proactive measures, so dagdag na kapulisan and PSO sa mga venues kan Karawat na kumbaga yaon talaga pigi-expect ang mainit na lalaban. Kuda igwa manin intervention Sir Mar na pinagigibo duman sa mga players. And siyempre kung may mahilingan na talagang mapupwede, may imposar man siyempre yung penalidad. Yan. Nararang ka so espiritu ka ni sportsmanship pag may arog ka na nangyayari. Diba? Kaya yan nagkakarawat para ipahiling na it's not the way kung paano ka ang nanggana, kundi kung paano anong tagay mo ang ginamit para ka gumana. Diba? Actually, sa opening kan Palarong Bicol, pero sa pinagdoonan ni Regional Director Gilbert Sadsat, bago mo tanggapon o mag-agi ka sa pagiging champion, dapat makudan mo kung paano madaog. Yan. Tanganing maging inspirasyon mo sa pagkadaog mo para ka gumana. Correct. Parang si Alex Iyala. Tama. Maka-inspiraron man si Alex Iyala, di? Grabe si pinag-agihan. Garo, na-inspire man talaga sa Albay na paunta na ni after 12 years. Kaya baka sabi ni Ma'am Nini Merioles, after 12 years ngayon kapag talaga ngayong iunan ang tunay. Kaya, siring na sa Sir Mar, na-witness ko, kung bura, kaugma talaga sa Albay Division ka sa bago sa awarding pa, yugod mo 12 years, grabe na kain, so ugup-ugup mo, hanggang ngunyan, makaputan mo na so, medalya o kaya plake, talagang sundo talaga nga ngirit. Pero matibay man talaga ang mga plakada ni mga plakada ni Ma'am Nini. Nang sabi niya, this will never happen if not for the hard work, commitment, passion of athletes, their coaches, mostly trainers, and SDO officials. Yung gununon mo. Correct. Di ba? It's so overwhelming na after 12 years, nabalik namin yung corona sa Albay.
Yung na. Correct. Ano yung matibay? Talagang pinasalamatan si Governor Glenda Bongao dahil sa inspiration and motivation sa mga atleta. Ayan, di ayos. Very good, Don. Ang Albay. Correct. Albay Victors. Ay, may insentibo na? May insentibo? May ko lang aram sa PGA. Tapos uling kaspi, karagulpi si Mayor Pido. Pero magulpit Pera naman sa 3-2-1 baga, so sa City, di ba? 3-2-1. May pagpangako siya naman na sa mga gold medalist. Sa individual ganito na 5,000 halis sa iyang bulsa. Kung tagaligaspi ka. Kung tagaligaspi ka, nangyari, Kaya ma-redespido kayo na sa tulong bulan ng sweldo. tulong bulan na honorarium. Parte na yung kagarawat mo. 48 bagang gold medal nito. Times mo sa 5,000. Yung gano'n. Okay, maugmaan mga pangyayari at saka walang umuwing luhaan, ha? Di ba? Arigladuhon ang pangyayari ang kamada. Okay, ano ang tugon kan mga DepEd officials tabi Diyos? Sir? Anong tugon ka mga DepEd officials? Wala naman masyadong tugon. Ngunyan mapauna so preparasyon rin para sa palarong pampansa. Actually, sir, so awarding ka sa bago. Di sa naman sa nag-attendir. Iyo. Nag-orlig na kanaglan kan delegasyon. Actually, kasi bagong aga, pigriparo ko, wara na niya ako. Malinig na sa ibalon. Dati may nakaparada dyan ako niya, ng mga auto. Baga, garo ikaw city, ano kukupar dyan? Ibalon garo. Wala na, nag-arali na pala. Nag-arali na sa mga delegasyon na sana sa mga officials. Iya, and sa mga awardees kaso bago tabi Sir Mar. Kaya magbahon ta sikat baga kita na para hakot nin bye-bye graba. Ngunyan, para hakot na kita kay medalya. Yan, taka congratulations man sa mga magurang, ha? Sa sendang tiyaga asin sa pagtitiwala. Yan, correct. Itiwala sa mga deputy officials sa mga aking ponenda. Mabalik po sa indong mga harong na victorious ang mga Albayano. Tama. Very good. Okay. Yan tabi Sir Mar, na pagsubaybay kan DCGB News sa closing program kan Palarong Bicol 2025. Congratulations sa Albay Division, Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Mga tugang yan po ang sumada kan pangyayari mga tugang sa awarding ceremony na ginibo ka sa bago. Yan po sa Albay Astrodome in connection kan pagtatapos formalmente na kan Palarong Bicol 2025 hosted by Legazpi City Division. Yan, ang takakan Legazpi City Local Government Unit. Sa Indobo ka, boss, mga tugang. Yan, congratulations sa mga Albayano. Mga kapatid, Istamela po. Oras na to, alas 11:39 na. We will be back. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever your beat is, whatever your style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Kaloy ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Ang Desloria, desidido para sa distrito. Kaloy ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito, kaibanan si Kaloy Loria. Kaya ka mahalig, daragal, Gaspi, manito para purapo. Magkasararo, kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagsarap dito sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano, talagang mahalig, daragal, Gaspi, manito para purapo. Magkasararo, kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Marhay na aldaw sa inyong amin, pagirumdom sa gabos na mga may pagsadiri nin daga sa banwang daraga. Ipinapaaram sa publiko asin sa mga wara nin moroso sa daga sa ngunya na taon na pwedeng makakuha nin 10% diskwento kung makapagbayad nin amilyar hanggang Marso 31, 2025. Base ini sa Provincial Ordinance No. 0047-2019. Bako lang po yan, 20% diskwento man ang pigtatao sa mga makapagbayad nin advance para sa masunod na taon. Ang pagbayad nin amilyar hanggang Disyembre 29, 2025 para sa nasabing diskwento. Siring man dahil sa Real Property Tax Amnesty Program na pigtao sa gobyerno probinsyal na nagpuon Hulyo 4, 2024 asin matapos Hulyo 3, 2026, ang mga moroso sa daga magpuon Hulyo 4, 2024 asin sa mga nakaaging taon wara nin babayadan na penalidad o kaya interest. Pasyara na ang sa Indong Municipal Treasurer's Office, ground floor, Municipal Hall Building, Daraga, Albay, ang nagpapagirumdom, Tresurero Municipal. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Yan, no? Diretso kita mga kapatid. Ha? Dumabo sa mga kababayan natin, oh, 44 days bago mga tugang eleksyon. Hello kay Sir King Rinaldo. Yan, listening and watching from Bangkirwan. Wala ngaya si Attorney Christine Longabila. Salida ka pala na attorney. Nangyayari. Karen Ala na sa linya. Dagdagan natin ang istorya. Karen, please come in. Yes, Direk Mar. Sa ikaduhang aldaw kaining lokal na karampanyahan, nag-iribahan man ang mga lokal na kandidato, mag-iribong iyan tabi Direk Mar na partido digdi sa probinsya nin Albay at in siyudad nin Legazpi dahil sa ginibong peace covenant signing for the 2025 national and local elections and BARMM parliamentary elections digdi sa Maya Ayala Mall. Ang signing o pinirmahan na ini
sarong klase nin kasunduan kan mga kandidatong ini asin kan Commission on Elections Provincial, kay bangan man tabi direct ang mga puertos armado sa probinsya na ining karampanyahan sagpud na matapos ang eleksyon, matuon sa inda ang honesto dangan malinig na peryodo kan eleksyon, kun kaya sa ginibong covenant signing na iyan, in attendance o presente ang mga para kandidato para lang po na posisyon, yung tabi direct magdigdi, si para gobernador kan Albay, Congressman Joey Salceda, mantang ang sa iyang kalaban sa pagkagobernador na si Noel Rosal, kaya niya ito nanutaran ang presensya durante kan pinibong aktibidad, halaga data na hagad so informasyon po nata, kapiguna sa salpabi direktman na baka na dyan man sa nata, kasi sa mga kandidato na nagturungan, nung nagharabol na sana, mag-covenant signing. Yan man tabi direktman, ang mga para-alkalde kan siyudad ng Legazpi na si incumbent kinatawan Kapitan Hisham Ismail, asin ang sa iyang makakalaban sa pagka-alkalde kan siyudad na si Geraldine Nasal, mantang sa para-kongresista man, nanutaran nga to ang presensya dumani para-kongresista kan segundo distrito na si Kaloy Aldes Doria. Siyempre tabi direct mata, dahilan kagalan kan Comelec o requisitos talaga ini siguro kan Comelec Provincial sa inda na umalatin ng digdi. Yaraon man ang mga nasa alyansa ninda para konsehal, asin itong mga kinatawan para sa probinsya nin Albay. Kung i-estimate ko tabi direct magkasabago, halos doon man talaga gabos presente ta sa bilang ko, kung 10 ang mga para konsehal kan mag-iribong na partido, mga nasa anom o 7 man sa natabi direct mark, presente duman ng mga para konsehal, asin mga para board member, mga daima nagpasalima, suryaon man duman na mga board member, alagad tabi direct mark, ang pinaka-importante ikinaugnaman tiktikan Comelec Provincial at Tigas-Tigas Subago, itong mga presensya kan mga kandidato na ipikonsideran nindang sinda nangangako sa UNESCO asin malilig na May 12, 2025 election. Yan tabi direct mark, ang istorya duman sa ginibong covenant signing, karan ala, isigibing. Thank you very much, Karen. Yan po tabi, mga kababayan, ng mga lugar natong mga istorya, ha? Mga pangyayari. And actually, dakol po ng mga lugar, no? Nakahalos sabay-sabay. Nagkikuning Unity Walk pagkatapos sa covenant signing, no? Kasubago sa Tabaco, Igwa. Pagkatapos kasudma sa Piduran, Igwa sa Daraga, Kasubago. Legazpi, Igwa man. Ayan po. Maray yan na mag-irintindihan nganin pong day magkakurulugan ng buot. Dahil sa na ngayang Birlo de Beltan. Ayan. Pero ang may parundong ang Comelec, mga tugang na sa mga kandidato na tabi, hinay-hinay, uluhay-luhay sa paggastos. Ano nga yan, sabi ni Sir King? Ano nga yan? Luhay-luhay, pero doon. Piglinaw kasubago, mga tugang ni Chairman Garcia, na base sa Omnibus Election Code, mga tugang, ang kandidato, pwede sanang gumastos ng 3 pesos kada botante kung ika, miyembro nin sarong partido. 3 pesos per voter. Pag ika daing kapartido, 5 pesos kada botante. So yan daan di ang babantayan. Mga tugang kan Comelec, imomonitor da tabi. Kaya luay-luay sa nadaa sa paggastos. Ngunyan pati, may mga bawal na. Kung kang enot na maski nakapag-file ka na ng Certificate of Candidacy o COC kan Oktubre, pero bago ka pa konsideradong kandidato habang dai pa nagpupuon ang karampanyahan. So inapod sindang aspirante kaya nakabuelo sa pananaon ng mga kung ano-anong ayuda, di ba? Pati bagas, panira, pansit, gabos na. Pero ngunyan, mga tugang na nagpunaan karampanyahan kan Pitsa 28 kan Marso, so 45-day campaign period for local officials, buon sa kongresista hanggang sa konsihal. Bawal na ang manaon ng anything with value o anything of value, di ba?
may kantidad. Sabi ni Attorney Valesa, ni Attorney Jane Valesa, kang Comelec Region 5, na ano nga na bagay na pigtao mong may kantidad, pagkaon, bado, tiset, gabos naman, bawal na databi mo niya nakarampanyahan. So maglikay. Ang proseso, pwedeng picturean, videohan, ipasa sa sainda, igudaaning QR code na pwede nindong i-QR code tapos ipadaranin doon naman, and then apudang kamo para i-validate ang sendong report. And kung talaga yung desidido na manultol ang dalagan, magkooperar ang gabos. O yan na po yan tabi ang mga patanid. Pagkatapos, ito na mga wala sa lugar na mga campaign poster materials, binaraklas na sa iba. Tapos, pinagsuratan na palan. So, after kang baklas, susuratan ginanay. Papaisiyo na nga tanggalon mo yan sa laog ni 72 oras, takunday ngaya, may kalalagyan ka. O yan po tabi ang proseso. May proseso pero may yung Comelec. Hindi naman ora-orada na tinatanggal. Diba? Hindi naman ora-orada na kakasuhan. Kundi may proseso, may due process pa eh. Di ba? Pero supposed to be dapat talaga nga haras na eh. Dahil mga matitibay, mga may inadala na yan. Di ba? Dapat ko ano nakalagay sa batas yun, sundin para fair. Fair election law, sabi nga nila. Tanganin ngayong paratas na ang labanan. Kundi, aram mo na, ang naturalesa bagay sa tuya, basta kayang lumusot, lulusot. Ayan. Kadako lang binirilog ng mga bago, di ba? May, may guwaning kontrabigay. O, di ba? Yun naman sumabatay ka mga sabot buying. Di ba? Ay, kadakol po na mga, mga sistema. At saka sabi ba kakasaro na mga magiging witness, di ba? Sa mga magiging witness, pwede kayo mo dang iperaram sa Witness Protection Board, Witness Protection Law, WTL, para di kang matakot. Yan po paano baga? Yung nagpabakal o nagbakal, parehas mga tugang na may paninimbagan. Di ba? Diyan po sa batas. So, dayda atabi nagkakaraw. Tingnan natin, sana nga mayroon pong mangyari na kakaiba o pagbabago as compared sa mga kakaito. Sabi ba kakaniba nga ni, ano nga ya? Kahit tunong pa ngayon, sige sana nga ang patani dahil mga yung nadadali. Yan. At saka sabi mga niba, siguro it's high time yan, bago na yung provisions, nag-cover ang provisions na luma na. Kaya po na na Omnibus Election Code because before yan na craft yan before na dai pa po uso o dai pa piggibo sa Pilipinas, ito po na automated counting machine o yung automated election. Ngayon mga provision ngayon na bako na akma. So yan po tabi mga kababayan ta. So halata-laton ta, di ba alam may magkusog ng buot mga tugang sa bagong magiging kongreso, 20th Congress. Pagabot po ka na pagturo ka unin sa Hulyo 1, baka may magkusog buot na amin tarang-tarang ngayon Omnibus Election Law naluyo na nagaro 40 taon na. Okay? O paano mga kapatid? Tama na ngayang ngawa mo dyan papamar. Kasubanggi ka pa kayo dyan. Sa indo ka po, salamat na maray. See you on Monday. Pangarap po kang bilog na tropa. Ako po si Mardela, Papa Mar for short. Thank you and happy weekend. Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DZGB. Legally Yours